Au kogono tongo bwsaputi no korengke bomo bofani bwkha tongthoya hinui. Au khapangni takoktai bukoksung laithangnai salo baithang 24 channel bisingtui norok saimangkhana Samuel Debormani hik Dipali Deborma kubuni silabai khari thangka hingi koktuma saimanmani belai no Samuel Deborma tabuk kabja khaya kipa Dipali Debormani nukuni borok tabuk belai no wanajak tabuk kokhe haise Dipali Deborma bo hamjai thangka khari thangka bono ang naisingka phiaba phailiya tabuk ang kono naiya ang ani sajungno se nayo hini koktumani bisingti saka koktumani bisingti tabe saka baithang 24 ni channel ni borok no call khayui shat ang ani sajungno nayo ang ani sajuk sara tongoi maliya sajungni maya bai tongoi maliya Samuel Deborma sal borom no mukti khiklai tongo Samuel Deborma ani hi khari thangpano kahamno tongtho phiaba ani sajungna ani ki phili rok phaidi hinoi Dipali Deborma ni thani koikha hai keba kahamne tong chaya de tong bai ke botong jakha hinoi Samuel Deborma belai na tabuk wana jak khnai nai dinarok bini khukpe Samuel Deborma Nini kami ani kami telemurra tuski dukai jomdar para Engkai nang tini tam ni baga ajaga nukjak man nangka ang tini video nuzamani karon kai ani bihik onya salah bai khari jangka kai ani besana bo telang tangka Bo jaga telang telang mani kai Bengaluru telang thambo kai ani besana sa khanya nei doctor telang mani ani ani serai gat ngo nogo phiro dia sela telang ni thangka kai bono sa mani kol khai mani bono sini ni bai ani logi ko sei ni sau abri ke kok sai ani bhi kai o pusala sei sau ni bai ani logi ko se an bubra jeni kol khai an bubra jeni kol khai ni bai ani logi ko se tamana de jeng tabu airport thang tongo Agartala airport Bengaluru thanan bagai jeng tabu thangai tong flight ro jeng tabu ni sata Engkai nang okok nang tam ke semangka non sab sahar saman ingkai ani sali sau nang tawal loko tong ni thani nang tam sanam su Dukorman sanam sungga jetike boro khari thangka anjagi thangka khari thangka kai ang boromo ani besano ang phirogai nanani musungo karon kai boro je jarpan tongthon ani besana simpano toni ni phaitun boro kaje le borjare pan tongsitu bo jajagli asing thangka kai ano ani besa sini no re phaitun asin no ani mi ang ani bekhawa aske ani mane important nanjo tongha ani o besa ni bage apsuk maya nakang ani besano borong kang maya nanya tan nang tona ba bo bihik ni bona ngaki songna mani wana so so songni ya wana salas nai thangong ka kani besa to ang mana musungo asun ang mane nukorong no koina musungo